Anis, tá sé am de Ceisteanna Casta. A bhfuil tusa de shaineolaithe ainmhithe. Tá stáil do chuideolalas leis na Ceisteanna seo. Agus a chéad ceist ná, cén ceanna chu seo a tháfír fé íoc le hamster. A. Fásann siad san oíche bháin. B. Tiann siad amach go minic. C. Fásann siad go deo. nó D. Lúbann siad ar ásann siad. Ní mar ráil sa gumsa fé íoc le hamsters nadidir fusa ach an freagra ná C. Fásann siad go deo. Ceiste dó. Is féidir le torcathe fian rith ar luas suas go A. 2 km san uair, B. 10 km san uair, C. 10 km san uair, nó D. 200 km san uair. Níl torca chu tapig sin na bhfuil. Níos a gom héin. Ach an freagra ná C. 10 km san uair. Bhór tusa é sin. An cheist dhearnach. Tá fácún níos tapúla ná. A. Córásaíochta. B. Sicínigra. C. Eitleán. nó D. Luas an tolis. Ach sé sin tapig go dainn héanaig. An freagra ceart ná A. Córásaíochta. Conas go bhfuil si chu tapig sin. Cé bhéad a fuair tú cearta go baile?